У дзяржаўнага прадпрыемства «Брэст-Травы», што займаецца вытворчасцю насення кукурузы, тры дэманстрацыйных поля ў Кобрынскім, Пінскім і Баранавіцкім раёнах. Менавіта на баранавіцкай зямлі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Птушкафабрыка Дружба» і распачаўся рэспубліканскі семінар нарада. Тема, она актуальна не только для Барановского района, а для всей республики, потому что основной корм для крупнорогатого скота – это кукурузный силос. Независимо от того, что мы имеем сегодня в пределах 40% от потребности сенажа, а все остальное – это кукурузный силос. И благодаря вот выращиванию отечественных сортов кукурузы мы сегодня получаем неплохие надои, среднесуточные привесы крупнорогатого скота. У семінары нарадзе ўзялі ўдзел прадстаўнікі Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання, ўсіх аблвыканкамаў краіны, спецыялісты навуковых устаноў рэспубліканскага аб'яднання «Белнасення», кіраўнікі кукурузакалібровачных заводаў і іншыя. На дэманстрацыйным поле плошчай каля 10 гектараў удзельнікі нарады мелі магчымасць параўнаць каля двух дзясяткаў беларускіх і імпартных гатункаў кукурузы, пасеяных адначасова. Под посевную 2020 года было произведено 8 гибридов кукурузы, которые мы сегодня видим на этом демонстрационном поле. И они реализованы сельхозпредприятием Республики Беларусь. Почему сегодня это совещание было инициировано? Потому что очень много нареканий на семена кукурузы. Но, как мы уже здесь говорили, что это поле дает ответы на эти вопросы, что если соблюдена полностью технология, вся агротехника и при всех прочих равных наши гибриды имеют сегодня достойный вид, и здесь будет очень хороший урожай. Тады навошта плаціць больш за імпарт? Неабходнасць расставіць усе кропкі над «і» ў актуальным пытанні і стала нагодай для нарады рэспубліканскага ўзроўню. Таму што заўсёды лепш адзін раз пабачыць, чым сто разоў пачуць. Акрамя поля, удзельнікі наведалі кукурузакалібровачны завод дзяржаўнага прадпрыемства «Брэст-Травы» ў Івацэвічах. Ён працуе ўжо больш за 10 гадоў, мае сучаснае абсталяванне і замкнёны цыкл вытворчасці з аб'ёмам каля 15 тысяч тонн насення кукурузы за год. Сегодня в республике под кукурузой засевают более 1 миллиона гектар площадей. Обеспеченность этих посевов семенами одна из актуальных. У нас имеется два кукурузокалибровочных завода в республике, которые максимально до 80% обеспечивают семенами отечественной селекции. Здесь мы практически собралась вся республика, то есть представители есть всех областей республики. Для того, чтобы убедиться еще раз, мы побыли на демонстрационном поле, мы увидели посевы всех гибридов, гибридов и белорусской селекции, и иностранных гибридов, и увидели воочию, что отличия большого нет. На сегодняшний день при соблюдении технологий возделывания кукурузы мы можем получать достойные урожаи как кукурузы на зерно, так и кукурузы на зеленый корм. Усяго пад кукурузу ў вобласці сёлета адведзена каля 190 тысяч гектараў зямлі. Большасць гаспадарак ужо распачала ўборку гэтай культуры на сілас. У рэгіёне яго плануецца нарыхтаваць больш за 4,5 мільёна тонн.